APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti pen ari asangho atum aphan areng ahu kapaso aputhak raikom saiki along lamhoi paledam. Tomon arve herai kethe parpik ajok Lokbok Tisso lapen Moiso Kiling arong along penang an hem rit kanahokdun. Phuloni VDC Chairman Dhoniram Ronghang APHLC atum aphan katengkheng aputhak APHLC Youth Wing pen lamthe chepaklangdun. Lower Tarapung PS along BJP along APHLC atum kachepa-okdun puke ahok kali pusi APHLC atum pen lamklar chepipon. APHLC Angtong Ingti atum pen Hamren constituency angkang along cheroktok amei padopon. Aphrangsi birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non adap abirta along pen Samyu Jang Terangpi, non arju-iktha birta angton pen. Kedamtang Jangmipo niphai 23 aningve Phuloni VDC Chairman Dhoniram Ronghang BJP along klembangphu atum APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti lapen ari asangho atum aphan katengkheng mate areng ahu kapasodun lapen APHLC asai hem kephalangno-et lapen APHLC klembangphu ahem BJP klembangphu atum ahem todampak pen kether kehapdam alam aputhak pen APHLC abitung atum pen kedamtang Jangmipo niphai 24 arni Uttar Borbil Loringthepi Police Outpost along lamhoi pidamdetlo. Tumi tarik, ko-an ho tumi abangke. 23 tarik 23 arni itum Diphu along APHLC mega rally padolo. Ongdung itum lakh isi sose amonit chetonglo. Anpar ke kachedam un ahut abang dak Phuloni constituency along, la Phuloni ahithi adung amat. Itum kachini ateng pulotangte hala RSS office adung amat. Dak Phuloni along BJP asongjapo atum Dhoni Teron, kali? Dhoni Ronghang. Dhoni Ronghang. Di Dhoni Ronghang, VDC chairman bo. Lapen hala Nongthang Ejang, pune pine Ingti. Ingti, di Nongthang Ingti. Lapen ke mane itum, alanglitum a-gang atum. Ladak tovar along tonpetsi, la APHLC Central Committee along spokesman Angtong Ingti lapen ke Muniram Terang, Hamren pen lapen ke Sadrak Terang, di, labang kethom atum aphan gari pen sanphorsi alangtum aphan areng ahu papoponlo. Lapen hala inut a-Terang samu aphan abangke penang thenglo, angho pen avijanglo, la ang-om kardep kadokave pen po hedi, areng sulai atum theklonglo. Lasi labang kethom atum aphan areng kapapho ajoinesi pini itum Phuloni constituency along vangsi, APHLC hoi pen vangsi ladak Loringthepi outpost along itum dak in charge atum pen chingki chethanlo, lapen non FIR tame itum kipidamlo, hadak Howraghat Police Station along. BJP asongjapo atum lapuson asai keklem ington nangpo. Kedamtang kilik ahut APHLC atum ke aron lapen ingsamjin pensi sai klemponbomlo. Bonta BJP gunda atum laso asai ingtontedet pulote nelitum ta APHLC arat atum aphan chekhangdun un-edetpo. Mo konatne jongsi BJP klembangphu atum areng ahu sodak pusitame APHLC atum aphan nangkoi pilongle pusi APHLC tiripi chunbang Sarkiri Rongphar pen BJP klembangphu atum aphan sodak pen pachinipon. Dokmoka pen Waisong Terang, Karbi Longri Abirta. Si pini dak social media hoi pen, mate laso media hoi pen neli Karbi Anglong arat aphan kapachini kangtung helo, specially la non BJP along kedo gunda atum. Dei, BJP along kedo gunda atum. Non la MLA atum pen chenglok, MAC lapen ke EM atum, CEM atum abang la nanglitum agunda aphan abang chekhang pame do. Athe ningkan pho throk aphrang ke nelitum APHLC atum ke aron ateng pen pusi nelitum ke nangdodun joichot. Ta pining pen an abang ke nelitum nangkhang khelo lake, lapen khang un-elo. Lapen kachechok kachetheng si aning hang arat pulotangte nelitum ta thek mati. Ha? BJP atum na anevan si cho, nelitum ne APHLC na anevan si kecho kente. Ako nanglitum longdet le gunda kedo kali ke, muthe nangtum power pu aphan chot kente. Lasi kachechok kachetheng, lahai jongsi nangning kehang arat aron ateng si nangtum dam ingtungte pulotangte, mo nanglitum, amonit atum jongsi phoset pulotangte la nelitum APHLC nangkori. Athe nelitum ke non anta pini arni ansi APHLC, konane BJP aphan areng kapapho, konane BJP aphan a-office along nelitum katengkheng dam, konane BJP a-flag kangsek nelitum ave lake. Non ke areng kapapho chot ta kali, dak la Three Star along, center bojar adung APHLC asai hem tame, dak abang ke tuve free lorlo mati. Ha? Phalangno laplo kente, flag nangseklap lo kente. Ha? La chot ta kali hala dak keklem abang, ladak Rensing Rongpi arong along APHLC asongjapo Monsing Ingti pen achor aphanta nopak pon tansi, ha, kether damlo mati ente. Lasi lapuson kether kehap ke lake nelitum APHLC pen nangphere ta kali. Lapen nanglitum ke Arnam ta kali. Ajat ta kali pon nangphere lake. Lasi BJP atum Karbi Anglong BJP atum nangtum chongvai pameno dei. La pining 2024 MP election pen abangke nanglitum ingsamjin pensi election pathuji ma, mate suluk sudak pensi pathuji. Non dak Lorinthepi IC bana pulo, Howraghat athana damnon, lapen Howraghat athana officer in charge mana chetong amon, hadak FIR pinon, lapen SP, lapen la DSP kado itum alangtum chingkilo. Lahelo. Lapen pini pen abang ladak pen receive pun alo, already receive alo. Lasi non abangke culprit latum chini pamelo. Lapen non next time pini pen ama jongsi lapuson theklonglo pulo tangte, labangke alanglitum loge loge masi action enpitpo. Non ta action ke-enlo, non ta itum FIR kepi alangtum nang receive dunlo mati. Lahelo lapen itum than pamelo, in charge atum aphanta non than pamelo, IC atum aphanta. Political issue bina pusi, political party alam bina pusi, election aroi bina pusi. Kedamtang Jangmipo niphai 24 arni Borjan constituency angkang Hidipi Lokbok Tisso lapen Moiso Killing rong ni atum herai keklo kebat pik ajok penang an ahem arit nahokdunlo. Lasonsi non milom arve kejang kachimit mepin ajok porphai kethom apor milom herai keklo kebat pik ajok hem asarnung anta klo plot plot detsi paprit thang anpinlo. Lapen penang an ahem arit nahokdunlo. Non amat jasemet kedoji adim anta avelo. Lapen chotun chodang sok puru adim anta avelo. Arve jongsi nangjangbomlang pulote pusi kesung kephovek atum pen than nangpachinidun. Lapen itum ke non amat ting kechonamji aphan anta tangka ave pusi nangpachinidun. Kedamtang anta lapuson herai keklo ke-ong pen kesung kachetong avepinlang. Bonta pini arni lapuson chetong nanglo pusi ningduk chepaklangpon. Lasi tongsekot pen Borjan MAC EM Surya Rongphar non amat nanghumri pen nangravek tha pusi kesung kepho ahemtun atum pen kachiningri padikrim lapen ningduk alamthe chepaklangpon. Non amat kesung kepho pen kedo athai kave ahemtun lake Longki Tisso, Babu Tokbi, Than Tisso, Pandop Tisso, Bimol Tisso, Soron Bey, Mijin Lekthe, Ramesh Tisso, lapen don ingkoi sose aphai dolang lapuson kesung kepho chetong nanglo. Hidipi pen Sarpinpo Tisso, Karbi Longri Abirta. Nang an hem kaheno dolo lasi ladak nanglitum ahem ta ko-an kaheno dolo, laso alamthe nangpachinidun tha te. Nanglitum hem ke paphor heno piklo, lasi chotun chodang athai ta avedetlo lasi puthot tongsekot pen Surya Rongphar nangrap thekji ma. Nelitum arong ke non tongsekot ma neli ta yo. Ho, along kaprek si dodam rong amat laso ahere kethe ahut ke. Seta non ma neli hem chevanglo, neli hem ta sok kebi adim anta chamlaplo, ting ta vaklaplo, paphor anta avedetlo. So anta chamlaplo tisar yo. Chotun chodang adim anta ave. Chotun chodang adim ta avedetlo. Lasi tongsekot ma nelitum don kan dong kaheno ne, laso abang ke neli ta aphai abang nangthan thekthedetlo. Don kep ne ke henolo. Kaheno si ke-onglo dei. Kaheno si ke-onglo. Rongphar. Nangli, la, nelitum ahem paphor anta avepin lasi non ma nangli nelitum aphan nangkerap avarsai nangpiji ma pusi nangliphan chiningrilo. Ame kedo kasiksaklo. Do thai avepin. Do thai avepinlo nelitum ta. Hor ta kalilo, hempi anta do hor lo, thai hempi lo. Ningve jongsi ako arve nangjangthulote do thai si avelo dei. Oh, ningve arve jangthe mothor por thik-o patenglo. An kasiksak lasi nanglitum aphan, nangliphan kachiningri alamthe ke lapu ikla. Tongsekot pen. Oh, tongsekot pen nelitum aphan nangrap thekji ma pu. Ladak nangrap ke ik tha pu jat anlo. Ladak abang ke arong abang ke? Oh, arong abang ke lake Lokbok, Lokbok Tisso. Tisso. Oh. Hidipi. Oh, Hidipi. Hem herai temon kechok ama hem do thai avepin, ningve anta arve kejang do thai avepin lasi. Lasi. Tongsekot. Tongsekot pen asapso bak nerap thekji ma pusi chiningri dut. Ningve anta do thai avelo dei. Ningve anta do thai ave, del arve ke nangjang le pu non ta pulo ma. Hem ke la herai keklo si, ting anta Rak thang do. Herai keklo ansi pusi rak thang do thai avedetlo. Arve ke non ta nangkejanglo pu jo. Alo ma. Asapso bak ne rap tha pu nangchiningri dunlo. Kedamtang Jangmipo niphai 23 arni Phuloni VDC Chairman Dhoniram Ronghang lapen BJP klembangphu atum APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti lapen ari asangho atum aphan katengkhengdun aputhak APHLC arat atum anta aning keduk lapen aning kipung saidelo. Ahut la BJP keklem abangphu lapen VDC Chairman Dhoni Ronghang alenghai atum ajirpo atum pen chelangsi Bolero humni lapen Scorpio ihum seat kling alanglitum la nelitum amotor aphi kengkeng un an nangphlungdunlo, ebeng an abangke nangkhang cheklo, anparke pu la Terang sangho banghini ta. Inut aphan abangke ang-om long teng kloikloi amatsi la hala akecheng hapu arlo anatthu pachekorplotlo, avi pejang anglo. Lapen pu inut Terang sangho aphan abangke atehang pen aphang lapu arikan along abangke apok sisalo non. Kitur kesak aphan si bor-i, muthe chesrai thek chesilo. Lapen neliphan abangke nangkep hetlo he. Jo lasonsi klemlo, si. Bonta APHLC atum pen Karbi khei hejan e-ok evi isivet pusi kaita dodun joilo. Lapen ingsamjin pensi dobomlo. Bonta lapuson asai ingtonte pulote APHLC atum ta chechak dingdedetpo pusi APHLC Youth Wing tiripi chunbang Sersing Bey pen pachinipon. Thom angbong hedi lapu indirectly pen la kam kahingno nangklempo itum nangpachebongdunji, nangpacharvudunpo, ingke kopine ason kepinchongdeji aphan si itum kam keklem. Lasi itum bangphutin achere dun nangji. Lalo alam lake. Itum labangso alam arjulong lok pen APHLC asong atum an ke aning kethi aning kepunglo. Kematha ta belek belek si matha, matha jam asonlo. La-an si aning kepung ringtilo. Alangliphan la Ronghang sangho aphan. Sitame thalang. La non 24, 25 la padam sinang. 26 arni abangke itum chesong pamelo nang. Aron ateng pen vote jokdun pame sinang. La-an aphi le ajat asai tame itum dengpon nang pusi kachethanlo. Lasi la BJP anta itum nangtherver abang chokchelo lake. La BJP nangtherver ario abang itum kangsamri asai thangbak bele kangsamri kali. Isi apor pensi itum ajat ason ta klemji pusi itum inghong dingchot. Si non du angko than thuli tho la BJP atum proxy vote kemari abangke nangtum ingtonnon. Nangtum poisa keron thap akam ta ingtonnon. Netum amonit atum chesik dingsi dolo. Atok anu itum arat atum chesik dingsi dolo. Nangtum nangkinep longlo pulote netum nang-o-e. Nang-iri re netum non duke. Ajat pen sami netum non duke netum othipji. Lalo. Lake neli VDC chairman pulote rat atum aphan mesen atovarsi kejapon nangji apotlo. VDC chairman pule ning hang aling bang aphan ketheng kechok kether kehap abang kechokche lasi lapuson asai ington nangpo. Kali pulote APHLC arat atum anta VDC chairman Dhoniram Ronghang aphan aning ke-oi aning kepung saidelo pusi sodak pen pachini ponthu. Rong arat aphan bosonsi kepachingthurji ma asai si alangli kam klem nangji. Kengkam chijor nangji. Non ke rong along lut masi arong arong kepacharvo asai akam keklem. Kaheno dak atum mon kepajapji aphan si alangli kabor-i. Alangli kopilo hala MLA Dorsing Ronghang pen chimi-o pu potong alangli. Pine la aning hang aling rat aphan ningje un, klem un, dam un pusi alangli matha mo. Lake chokche alangli kematha ke lake. MLA Dorsing Ronghang ta non alangli rat kanghonsi kedamtang alangliphan MLA kepaman. Alangli MLA doverve ke. Oh, lasi la Dhoni Ronghang akehai sitame alangli ta non a VDC chairman doverve alangli ta. Next kesunvek pu lake. Ante alangli laso VDC chairman arpu chinghorlun masi la rat aphan aning hang aling klem unji pu tong alangli kematha ma. Ma APHLC asong atum aphan aning hang aling pu unji pu tong alangli kematha ma. Lake apu concept along kematha ke wrong lo lake. Laso pen apotsi alangli kephan chedan tan pu. Pen non ta rat aning kekangsi dolo alangliphan. Muthe itum thalang, inut a-Karbi pusi APHLC asong atum ahokpet kanghong chon. Lasi alangli yang sangkul ason asai langno klembom lang pulote kevangthu arni kopi tong plang pune lake arnam si chinilo lake. Lalo. Kedamtang Jangmipo niphai 24 arni Lower Tarapung PS APHLC atum pen pherangke amei kangni. Kedamtang Jangmipo niphai 23 arni Lower Tarapung PS along BJP atum mei kangni pon along Lower Tarapung APHLC PS dunmeiphu Olive Teron lapen APHLC arat atum kachepa-okdun puke ahok kali. Athe Olive Teron ke dunmeiphu ta kali lapen Laso amei along APHLC atum BJP along kachepa-okdun ke banghini bangkethom anvet chot pusi Lower Tarapung APHLC atum pherangke amei kangni along ningjepon. To neli ta laso alam abangke ningjedunpo. Athe atimi abangke nelitum APHLC amen pensi BJP atum abangke penang enponlo sitame atimi kedun binong ke BJP atum along pen dunde bepe, BJP atum along dun abangke alanglitum amonit ke ba thom ve. La ba thom ve ta tuve chevanglaplo, latum aphan arje pinsi amen enpondet masi atum aphan timi pondetlo. Lapen hala an atum abangke timi abangke surrender atum an abangke Chuneng Tiriki a-group si timi ke kedun. Nelitum APHLC amonit binong la kedun kali. Lasi hala inut Ulip Teron abang timi ningjelo. Mane APHLC along klemchun abangsi alang kelo chekrong dut kame kali. Labangke ne lang kini thap chot. Abinong et abangke secretary abangke neli thenlo. Alangtum ke nelitum asong pen alangtum ke surrender lo kali. Kedamtang aningkan ahut Edwin Bey along alanglitum, o Divin Bey along alanglitum ke Thiri Karjan pensi alanglitum ke kedun. Lasi halatum si halatum surrender dun. Nelitum a-group pen le surrender ta kali. Lasi kadokave ta ning bi nangne, lapen kadokave ta ning oi nangne, alanglitum ke BJP atum ke methang amonit aphansi phutu kupsi muffler vaksi alangtum nelitum asong aphan nangkekoi irap lasi pini abangke nelitum ahokpet lamklar nangchethan ke lahelo. Lapen isi alam abangke ilitum Karbi akhei atum ke non ke kesunglo. La non dua election anjongsi ilitum asarji ai aphan paremlo pulote Karbi Anglong ke kevirlo pura anuttin ta mathahur nangpo lasi. Ilitum labangso Karbi Anglong kepavirvedetji, kedodunji ba ning samjin pen kedoji pulote khei chinghon nangji, methang alongri methang adet aphan chinghon nangji, methang hem arit chinghon nangji pute ilitum kedodun nangji ke la ilitum asar J I Kathar along lele. Lapen Kedamtang Jangmipo niphai 24 arni APHLC lamjai sarpo Angtong Ingti atum pen Hamren constituency angkang Prekjam arong along cheroktok amei padoponsi rong arat atum pen chethan chimumpon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. So Ingti arong along tame nelitum dak mei thai nangdolo. Pen nelitum ning the abangke dak ta don 20 arat apot, don 20 arat amat ta la keche kebe aso amen kangtipji along nangchedondunpetpo, KC arjan alongsi vote pipo pusi nelitum ke ning theponlo dak pen ta. Si non Kolonga polling station arlo ta damlang pusi damponbompo. Lahelo pini ajaimek abangke. O, la-an la-an pu abangke pu dak ke thekthedei tema. Seta nelitum ning the abangke lahelo pini Karbi Anglong adangpi kedam pen nangthek ketheklong abang lahelo, chu kedamtang konat nat ma APHLC atum pakni pakthom vet a-vote kelong adim seta non abangke arong arong pen amatsi thurjok thurjoksi non ke APHLC aphansi vote pipo pu abangke isi asong thek abangke theklonglo, chepaklanglo. Lasi laso asong kedamtang election MAC ahut remdundet un-edet. Te remdet aphi ke rat ke keprat nangji pulo. Dak kethang achu mo ave jun mo ave pura prat-et nangji pulo. Seta kopi apotsi pratpedet. Kepratji kalisi daksi vang ong-ong. Daksi nangchingrumdun ong-ong kopi apotlo. Atheke pini Karbi Anglong arat atum arvi ar-e chelang thailo. Isi nara party ta pini Karbi Anglong arlo pini inglong aso apharman longle phelang pen kechenglok, voreng avarsai pen kechenglok, hithi kula chojor choret avarsai pen kechenglok, kedo-an avarsai ta bang kona mana aso aphan pi-et apot, hala heihui abangke nonke ingthan nangji. Ingthan thai nangji pu abangke jok aparty jok asong ta pini Karbi Anglong arlo arvi ar-e chelang-et ta ningje abang ave. APHLC asong anvet. Lasi rat atum seta kekroiji athai si avedetlo. APHLC aphan le kroikre te anpar ke atovar si avelo pu abangke chechini pamelo. Laso apotsi pini dak laso asong along ke lapu-an armu kacheto-i athelo. Atumi het seta Diphu rongsopi along ongdung armu chetonglo. Ladak ke pudamlo pulotangte 6000 arat mate lapen ansose arat ke chetonglo atumi ke. Lake angthek ke chini pamelo Diphu Govt Boys pu laso pathu aklam along ko-an ma adang kethe ke lake ingni hetlo. Pini chair bi panghai jai pule pulong ta kalilo. Thang chair ta avelo, tarpaulin ta avelo, thang ta avelo pu amatsi aklong amatsi ingni thiplo. Lason ke chepetchet mati. Si penang arat ke dolo. Lasi lapu-an arat nangbartanglo pulo tangte lake bar besi ke-ong lang, gari motor kachetangte si ke-ong lang. Lapen ethi alam pudam thu nai. Lapu-an armu kachetong. Komatne aphan sikai si bak pilong ma, komatne aphan ane bor bak pilong ma, komatne aphan gari hum bak pilong ma, pilongle thangta ave. Rat atum methang methang akhi ada chipi-ik apor chepana, apor chepadamsi atum abangke mei along chetongdunlo. Pulo tangte isi aning kethe tan do laso asong aphan. Lasi nelitum kejapon atum sitame ning chibi pame. Pini rat atum arni arve nangchingtangdun. Osu kong-er chibu krok pen meithai along arve arni nangchingtangdun. Laheihui alam anke nelitum ning do. Lasi halaso aning kethe abangke nelitum piphuk ingtungte kapaphukji kalisi, kapaplengji aphansi nelitum ahin pen ke bor-iponpo. Oh, chunvekpo. Lapen chingki-damtang Phongjari along nangliphan Morsing Timung akai pen nangpon. Dak BJP atum APHLC along kachepakdun ke nangli hem kedo oso aphan chepondun pu labangso aphuthak chalang lamthe paklang labangso aphuthak nang. Oh, neli chu heta pherangke atum athengno ningjelo. Neli aphrang pada isi abang klardak. Don rap le kaprek lapen party le kaprek. Rong isi le kaprek lapen party le kaprek. Jirpo jirpi le kaprek lapen party le kaprek. Labangke neli kaita thak. Rong isi along party alam pen chejong ronglo pulo tangte lake rong isi ta lake koplo pupo ho. Hala non bisar alam nane Aron Barim arong pulo tangte Congress atum arong ker kaprek, BJP atum arong ker kaprek, APHLC atum arong ker kaprek pu asonsi mandat pulo ke. Labangke chesik lahai ke chiri nai pu aphrang ta neli ke chini pame. Lasi non dak neli hem dak Phongjangre pen kedo abang dolo, lake lo kacharli aphansi kevang, pini party amen pen le vang ta kali, arta ta do-e lang lahai ke bang thang chini lang. Lasi hala ke kacharli aphansi vang apot lake pacharli vet nang lake. Non Morsing Timung akehai pini lo kacharli oso arta bihek oso amen pen pini politics kepathu lake hijim meme, therak meme, laso angdengsi leroklo lake. Kertang la-an ke. Neli abangke alam anta ningje thungthungdedetlo laso alam ke. Athe pini osomar pen alam ke pathu-i nangne. Lapen la-an arni dak kedo halabangso oso. Hala kedo arni pen amatsi neli ketherji vek pulo tangte hala ahem asor aphan ke neli there nangpo ke ante. Dak le pedoji pulo tangte nangtum party abangke chelar noi pusi neli puphitpo ke ante. Pupi ke ante neli. Oh, bang amethang aning chemathalo to. Pini det ongri khai apharman aphansi klemlo apot to. Cherap chetudun nang pu abangke mathalo. Ako ison abangke lalo. Monit atum chingki chethanlo pulo tangte hala ining arlo alam abang kachechini abang joike. Achar achar pen ke heno obon asomni jo. Akemang abang ter obon pu matha meme. Seta mo chingki chethanlo pulo tangte, oh, akemang abangke mesen pu abangke chinipo. Lasi chingki chethan nanglang. Si non hala Phongjangre chu pen neli kether pu atum bang nangkekoi. Lake ahok kali, nelitum ke thang atherthe muthe chingkilo chethanlo, chingki chethan pen abangke hala kiru kemang abang mesen pu abangke kachini pangchenglo. Lapen halaso along abangke alanglitum ta don rap pen ko rong isi pen chingki chethan bomlo, oh lake kemang mesen ke pu abangke chini pon bomlo. Lasi aphai abang chan bomlo. Lasi non Phongjangre along ta nelitum ke kehai ponji angthek ke dolo. Lake komatne aphan kether kehap pu ke lake. Kether kehap pen lo ke APHLC along kosonsi vangpo mati. Pini nangpipedetji pu ki. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.